Cek la, cek la, cek satu, cek la, cek satu. Cek 1 2.
Marede mahita. Mari hite-hite guar ni debata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni tondi parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Tung behama pamolosu di salut denggan niuhum ni Jehovah tuau. Surdu konokku do panginuman parhau tuaun tu gijang, jala pa jojokku do guar ni Jehovah. Haleluya. Ale Tuhan debata amani salhut para sinirohaun. Nunga ditatap ho hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai. Tuhan Yesus Kristus tunangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi saat rodihaup na pinarsilang. Sa itupahi hami marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami jala marbengit ni roha songon anak kaholongan ni rohami di akasi taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia marhite-hite hami. Amen. Hudul mahamu.
Marede mahita. Patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik na paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang dohot na di banu tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Ido sahat na atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patikmi. Amen. Marede mahita. Tatopoti madu santa martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogona suatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manisia, narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahulahami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian hatutubu ni rohanami naroai, nang sian pakaton nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami,
nata masih tutu doho na uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami. Ale de batanami. Pardinggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami salhutna. Jala suruh matod di parbadia tu rohanami be. Asa tarbain hami mangului ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi sahat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinar bagabagam di akana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Roma hamu tuau. Asa mangolu tod dimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas domuse. Hasangapon madi debata nadigijang. Amen. Mari dema punguan kor gabungan Jericho.
Mahukas yang ayat sada kau ayat kono. Endes yang si asa. Makuling lo di mata Jehovah. Jalan titik tukang on siang hadisan. Toltas beri hasudutan. Saya bodoh di batatan jalan tangan membohong iman. Di joronan doa imam bidan jalan mengurang bos itu maliang iban. Pakung kamu matu akan agaulan paroka akan mampadan dohor awal kiti-kiti. Ido sahatna matuan akan tumangon akan dibata jalan mau neusan. Amin. Maka kemampuan kau tidak habis diluti kemampuan ini aja. Mari semua mari semua dosa sudah pandangan morosoni ane moroni roha ayoloni dosa sudah Pasal
na hinatidakon ni dongata sa porseaon bisandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai. Imanan itu buhon ni si Maria, da gabi-gabian si Anton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuator dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon ni bata Jehovah, amanai pargogo na sodosani di simay mana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sado huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot dia sasan di dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dia hangoluan na surasuda. Amen. Mari dema punguan kor lansia. Maja titing. Shalom. Salam. Selamat hari Minggu mah dihita. Selamat hari Minggu. Tabegi mah tikting na masa dot nanang masa di Minggu Estomihi tanggal 10 Februari 2024 dohot topik Yesus do anak ni debata tangyok kamu mah ibana. Sada Romawi tikting nama ragam. Sada ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria nama dohoti parmingguon sadarion jalaka tamuenami na sadarion dope parjolo sahali parminggu di gerejaon upasatami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. 2. Ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun parsaripeon tu ruas namar ulang tahun di minggu paduahon di bulan Februari 2024. Saya di lewat debatama gajang ni umur hai pason dot akalas ni roha. Hata ni debata tu namar ulang tahun ima di enedsian Jeremia 10 pitu ayat pitu. Aka goar alai martua mabawa namar haposan tu Jehovah jala Jehovah haporusanna di bahen. Aka goar namar ulang tahun atu tubuh dot parsaripeon boima taida di infokus ni huriata. Napatuluhon ruas na tambah. Pamuka di minggu sadarion nungagabi ruas ni huriata ima keluarga Nyonya Raja Gugu Duma Novita Marsaulina Boru Marpahung Dohot Tolu Yanakon Nasida Johannes Tigor Sabarudin Aritonang Monika Agustina Inri Boru Aritonang Tiapul Sekarsari Boru Aritonang keluarga Maringanan di Jalan Situntung Baru Ruas Wek Nasaret. Napapaton tamu hurie sadarion Minggu 10 Februari 2024 Rodo tamu ni huriata sian HKBP Balimbingan Resort Balimbingan Distrik Tanah Jawa Marhite Padita Resort Padita Freddy Bancin dot sahalak panitia pembangunan lahu mangidu pangurupion sian huriata dalam rangka pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Balimbingan. Nasidama namar jamita di sadarion minggu pagi dot minggu siang. Laos dalatta mangurupi nasida tatu horma payung berlogo HKBP Balimbingan nagina dis nasida
Domutusi lasma rohata mangurupi marhite nata tuhor payung nabinuan nasida di tonga-tonga ni huriata laos dong sidong tiktingon pina saat matiki tu HKBP Balimbingan Madok Kata. Nomor 5, Markator Pangula Nagok Tiki. Domu naung adong admin ni huriata asa adong memonitoring ulaun nasida. Asa boy sikop database online huria, buku administrasi huria, pendataan jemaat na aktif, dohot naso aktif mar minggu, dohot kegiatan huria, dohot pengoptimalan dan penertiban WhatsApp grup resmi HKBP Immanuel Resort Immanuel, dohot administrasi na asing, markator ma pangula goktiki ganup hari Selasa, Rabu, Kamis, dohot Jumat, mamuka hari Rabu 7 Februari 2024 dimulai pukul sia pagi 1 pukul 12 WIB, pukul 14 WIB, 1 pukul 10 pitu WIB. Kecuali hari Senin, alat sermon distrik, dohot molo adong aka pakobasion, domutusi diaturhon ma kantor sekretariat gabe opat meja kerja, napar jolo sekretaris huria, napa duahon bendahara huria, napa toluhon bibelfro, napa opaton admin huria. Jala dipature ma kantor pandeta resort di samping ni ruang sekretariat asa boy denggan mardalan aka ulaon administrasi. Paunopon celengan huria. Celengan ni huria di tahun 2024 tuha perluon ni parhepengon ni huriata nunga disagihon secara simbolis tuganup utusan ruas niwek. Domutusi asa boy macelengan ni tajalobe marhite situawek jala tapapungu ma hasil ni celengan ni di bulan Desember 2024 nanengro. Nomor 7, papungu pelean napar jolo sadarion papungu pelea tu jolo do 2A dot B do dot 2B tuha perluan ni kantor pusat dot sentralisasi. Paduahon tu hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 marpelea tu jolo do 2A do 2B tuha perluan kantor pusat dohot pembangunan. Nomor 8 Dewan Kononia seksi Naposubulung memuka di hari Kamis 1 hari Sabtu tanggal 8 1 10 Februari 2024 borhaddo yanakon remaja do Naposubulung HKBP Immanuel Patupahon Retreat, tu Taman Iman Sidikalang, Museum TB Silalahi, Kaldera Geoprak, nani uluhon ni Inang Bibul Pro T Boru Tambunan, dot pendamping Sian Dewan Kononia. Jalam oleh atema dituhata, ipas tu nasida borhat suang songoni ro dinamulak muse tuhuriata. Nomor sia Dewan Marturia. Napar jolo seksi sending manang pekabaran Injil. Diganup hari Senin pukul 10 pitu WIB mardala do pakobasion ni seksi pekabaran Injil manang sending ni huriata lahomad dulu aka ruas narikot si kunjungan nasoheabe boyro tupar tangyangan dohot tupar mingguon. Domutusi asa di pasat ma aka goar-goar ni ruas marhite situawek tu pengurus ni seksi sending ni huriata. Paduahon seksi musik mamuka di hari Minggu sadarion nunga aktif jadwal kor di huriata. Domutusi hupangi dohami ma tuganup punguan kor asa mengisi aka jadwal naung disagihon seksi musik hombar naung dihaturon di tahun 2024. Nomor 10 Dewan Diakonia, seksi diakoni sosial. Di hari Senin pukul 10 WIB mardala do pakobasion ni seksi diakona sosial ni huriata lahomad dulu aka ruas namar sahid minimal tolu ari opname di rumah sakit. Jalan naung mandalani pemuluhan di tonga-tongan di bagas.
Domutusi di pasahat ma aka goar-goar ni ruas marhite situawek ganup tu pengurus ni seksi diakoni sosial ni Huriata. Nomor 10 sada pertanyaan wik Boima Taida Songona Adong di Infokus ni Huriata. Nomor 10.2 nama jabui pertanyaan di hari Kamis 15 Februari 2024 Boima Taida Songona Adong di Infokus Adong ralat amanginang pertanyaan wik nasaret dibagas ni keluarga situa Ependi Sitorus Boru Siboro maringanan di gedung sekolah minggu. Nomor 10 tolu, 14, 15, dot 16 Boima Taida di Infokus. Nomor 10 pitu ruas naup name di rumah sakit dot na pemulihan di Bagas. Na Parjolo Rubia Boru Sitorus Sianwek Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Na Paduahon Catherine Veronica Boru Siagian Sianwek Jordan opname di rumah sakit Advent. Na Patoluhon Marta Boru Simatupang Sianwek Bethesda pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 10 walu pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Taida Songona Adong di Infokus. 2 Romawi Tikting Parhepengon sentralisasi dot non sentralisasi keuangan diakoni sosial Huria dot keuangan pembangunan. Boima Taida Songona Adong di lampiran Parhepengon nistensil ni Huriata di Minggu Sadarion jala mauleate mau pasatami tua karuas naung mangaleon pelean bulanan manang tahun parsapuluhan hamuleateon diakoni sosial Huria tok ripe pembangunan tu Huriata saita bai Tuhan ma nasa pasu-pasu tuhita salutna songonima tikting namasa dot neng masa di Huriata mauleate ma dihita tarlu mobi di Tuhata. Shalom pinasahat matiki tu HKBP Balimbingan. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Selamat hari Minggu. Na hormati kami amang padita HKBP Immanuel do sude parhalado. Songoni na huaholongi kami di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus damang dainang ruasni HKBP Immanuel se Brantas. Dison kami rodo sian balimbingan songon ausad diri situa Andar Silitonga sebagai ketua pembangunan, ketua panitia pembangunan sian HKBP Balimbingan. Rodo kami mewakili panitia adong piga halak kami naro nani uluhon ni padita nami amang bancin. Narodo kami mangido bantuan songon haradio muna damang dainang. Kami rosian Balimbingan molo sian pematang siantar lebih kurang 10 kilometer ma mengarah tu tanah Jawa. Jadi nasian huta-huta do kami ro damang dainang. Saat kami naking dison tung terkagum-kagum do kami mangida gerejaon. Jam 4 mah nasugutan kami mangalubba lauro tu gereja tahun asa unang terlambat ala jam 8 do mulai naking nasugutan di perminggu pagi. Maulih atema di Tuhan saat dohame jam 8.32 jam 7.32 jala sanga dohame maridapogu di jabuni amang padita tung maulih ate situ tu dohonon nami amang
memang dangsangan nasugutan sarapak kami ala jamo bang berangkat kami mulai hati ma dia mang pedita nami. Jadi damang dainang na bulan 5 ngau mulai kami pembangunan sekolah minggu nami. Jala dapat nami do modal sisian na mangalian proposal kami itu pemerintah daerah tingkat 1. Dapat mahami di si CSR 100 juta. Los on ma modal nami damang dainang nalau membangun gedung sekolah minggu. Tambah ma gugu nami mulai sian silua sektor warna. Jadi masing-masing sektor maben siluana. Tambah mai museng spontanitas. Spontanitas sian ruas nang sian anak ranto. Ditambah mai program napatuluhon ima menjual souvenir. Jadi mau di ruas HKBP Balimbingan ngarata-rata marpayung molo hari Minggu amang inang. Jadi molo songonon rogarimis rame maberengon payungi sarupa sude HKBP Balimbingan oleh hati madi Tuhan. Jadi idona hubuak kami tu gereja tahun amang inang. Kebetulan na di bulan 12 hupasohami ma pembangunan alani dana nahurang. Jadi jolo majual souvenir mahami tu gereja-gereja mangido bantuan tu hita sude tarlu mobi di akar ruas HKBP asa marsiuru purupak kita amang inang molo modal nami nuhor payung dohot mabain logo nai 50.000 do sada payung alai di rohanami sidalian nami mai mangido pangurupen sian damang dainang minimal mai hujual kami 100.000. Molo tung ditabay damang do dainang mau lihat itu dohonon nami. Ima haroro nami damang dainang asa urupi hamu kami asa boy sikop pembangunan di gedung sekolah minggu Huria HKBP Balimbingan na di hutan namian. Madok mulai haten laking isi masuk ngatur adong mangalean manuhor payung nami adong na manuhor 4 adong na manuhor 2 mulai haten madi Tuhan. Holandang mabuak ke pengawin na transfer ma gebi bingung ngaw so dia udah cara ditransfer adong nomor rekening adong amang adong jadi molotung pe adong na semua buak kepeng adong do nomor rekening buak kami damang dainang tersongon ima upasatami tu damang dainang jala anon disikop yang padida nami ma di awal lau marjamita songon ima na upasatami mau hati godang ma di damang dainang. Shalom. Shalom. Tapapung peleta sada adot sada be marede mahita. Thank you.
Martang yang maita dameni debatana sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang sondirunang napo sebulung adorakso hu patadahok kami secara singkat anon las pasaton nami mahata nami alai parjolo majo hujaha turpuk tadihita di minggu estomi sadarion natar surat di buku Markus pidusia mamukka maesian ayat 2 1 ayat sia hujahama hatan itu hata soonoma tarsurat dungi salpu onomari diaraho Yesus ma si Petrus si Jakobus doho si Yohanes ditogi homana sida nakok tu sadaduluk natibu tu nasuhi holan nasida gabi mubama rupana di ida nasida gabi marsilam ma kaulosna botar sahali nasudapot botoon ni panucci di tanoon mabahen botar songoni dungi di ida nasida ma si Elia rap dohot si Musa nama katai do nasida dohot Yesus jadi didok si Petrus ma mamakulingi Yesus guru dengganai di son hupauli hami madison sopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elia adang di boto nani doknai aitong hatahuton si tutudo nasida jala Roma obun sada mangalinggumi nasida laos makuling ma suara bagasan obuni di dokma odo anak haholongaku tangi hok kamu ma ibana alai di nama naili nasida dang agia isebe di ida sasada Yesus do akub nasida jadi laho tuat sian doloki dipopai manasida unang dipajojor nani dan nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni zolmai sian namate ima saat ni hatani tuhatta amang do tamenang marhite parsaurata di tikyon dilas ni rohanami dipajak konon ni huriata HKBP Immanuel Boy hami mangibati huriata KBP Manuelon. Halani itu tu sone dok ni manami situa naro rap dohot tamisian balibingan takas matotong marhite parjupanganon hu pasal tami mahatanami. Molo marjami tahami tu sada-sada luat adong dohea zol mamadok jidiki ditatap manang dibereng maharua pardo pahaku didok matu hami songonon bermutu ate paditatain babangga dua mamang dohot taminang bahkan marjami tapi marabi-abi ala perkenalan pertama jadi hola saya per mingguan ama musiri dok aso bermutu HP inna silin naroha masih patah HP molo didok bermutu
Iri pudo haro bermuka tua. Iro. Jadi berek kamu nang ubenu na wamang do tamni nang gua poso do pe. Molo umur hunai ngopak pulalu tahun mak. Molak porse hamu jalo hamu no katibeku. Hami ma padita Fredin Bancin molo madok marganamion iko paltak do madok enne. Molo mago enna songona sopas madok enne gabi banci baju pakau masuk padita Bancin hamu salah pangat tusionna. Jadi ko Bancin artinya sian suku pakpak maun molo dihita horong tuba masuk tu marga Sibulum mahami tu parna. Nah walap boru nirajai boru lubis rap padita do hami. Jalan di bulan 11 tahun 2027 do pemajalo tohonan. Alai rap sekolah do hami rak tamak do hami alai imaharo proses ni perdalanan ni pelayanan uju ditiki naik padita hami uju Eborus mantan Eborus amang Nabi Tupulu di zaman ini dang boy dua padita ko sere do jadi arong kesempatan tahun 2020 dipanggil doma tu pimpinan calabu mamuse gabi mangula jala rak mana yang doh tami mangula di HKBP Balibingan jala odo pe nama jalo tohonan ala yang gudak danak tulu manoeng naung sarjana ala sate kadobe amang dah hero ai kan molo akate kan ngasar nga wisuda kan hero sarjana te kainna je nga wisuda lakonna tulun wisuda te kadobe itu mana nakin siakanga kelas 2 SMP ma si nomor 2 kelas 2 SMP siap pudan kelas 2 SD jala imajo perkenalan singkat secara keluarga rohami sian HKBP Balibingan hobar tu na pinasahat ni amang situat tanakin tutudo yamang lo menang marhiti hon jaka usaha dohot na naik sipatu paun marhiti pembangunan negeri sekolah minggu ala memang jala ido hinarikot nya kapelayanan asugari nunga jongjong bagas coroi menganani pergedungan sekolah minggu atar songon huriat Emmanuel Omme anon masuk sekolah minggu pukul 8 masuk mamusia pukul 8 nang parmingguan minggu godang imahiriman na hinirim rohanami alania sabu tulusi ngaido amatang situ tanakin hampir sabulan lebih main so jala buhama cara metode ala baru pihak marrap huria alai sebelum marrap huria ngamar dalak kami tu piga-piga gereja jalana minggu nasalpu mahami tu HKBP Perumnas pardo HKBP Perumnas Simaling Karbi jala bodo dohon nami dilas rohanami pajak konon ni ganuk huria jala ido nang hupasatami tu hamuna pajak konon muna di haror nami songon aka huria natakas mangido pangurupion ido benna holaku pasahat tu amang paditata 5 juta kira-kira sadia mahubuan amang padita nami songon payungi niku piga kakaman wang isi ngarung 200 lubi inna jala hudok bating abu betul 200 subuh nate niku ilaku boto nang 300 na laku alai holani do pamikiraku songono namang do terminang berarti 300 unang benya mulak benya payung oboron nami tu Balibingan alerok songonon berarti molo mulak payungon hubo kami tu Balibingan muse berarti dang jago raja midaku atas songoni mah pamikiraku alana songonon hiaro masa au songo padita hurok doi biasa na molodok pamasu-masuon toy mak jalak kamu mah padita inna ai susah pe pamasu-masuon hurok doi mar gere-gere ai bodo sudah pamasu-masuoni anom mai jolo sidung mah pamasu-masuon apalagi rong mamu songonon met na nilehon nai bodo nitili atong kan bah 20.000 50.000 atong jamitaku pe singkat nama benokku imara pamikirokku alai nak soni bahu bereng mazo molo laku do sudah 3 nami ina 300 yen non berarti jago jamitaku alai molo so laku do berarti ku marsiasar pe marjamita di luar media non atar soni ma pamikiraku alani amang kubangi do kami mah marhite di haradio muna di lasni rohamuna asa di bagasan pakirimon nami nian sudina hitar wasni huria pasti dohot menopang mendukung pembangunan gedung sekolah minggu nih HKBP Balibingan. Alani pasat tabi mah hata horas dohot tabi nami tu hamuna huria HKBP narong di Immanuelon. Saat matu hamuna hata horas nami. Horas mari kita saluhna. Damang dainang diturbuk ta sadarion padarhot tu hita taringot tu hadirion ni Yesus
anak ni di bata asa tatadda may mana jaladang hula tatadda alay tatangi hom may mana alay adura susahat tu si somal na hami akka parjamita na seli-seliro tu son tubak ke gereja-gereja berkunjung budu sa som marjamita so naring atong 12 alana hero songonon seniripu jago jamidai sinain na so hape na modohodok do di sarupa do na modohodok do na maranganangan marang gidui hiado dok ser sol mamadok tudungan na alay berak karo marang mekel maso haro par mingguan ikan roma na modohodokon didok matu na marangananganon ala kini dokon apa tadi dibilangin ay apa subo to aku pina maranganangan do inna jadi sarupa do na modohodok do na maranganangan alani molo songon na huberengan no songon na ngarong na modohodok mitor amen niku be ade mangade alay semangat mahamuna marhitihon di nama bigi jamita di bagasa sadarion marhiti turpukta sadarion takas madutu pajuwo tu hita mengenal Yesus yang sesungguhnya isi ma Yesus nada terdai holani adok persoalan namasa di tonga-tonga ningulutan waingom ima neng marsiajar hita saturpukton datad da Yesus neng manian tentang kehidupan yang spektakuler barnguluan macai belga manang jelas niroha na bulun na tarapot ido banna seturbukon di padar do manang di pasahak do tu hita marhitihon na di promosihon di bata isi do Jesusi alia do susati tatusi di tahun ma hita di tanggal 14 Februari damang dainang ima songon pemilihan marhite pesta rakyat na mamilit gabi presiden mamilit na gabi anggota dewan anggota DPR DPRD tingkat 1 tingkat 2 ra nunga piga-piga naro manopot tita tarlumo bima akatim sukses na pasahat to hita mamakuling hita manopot keluarga ta manopot gerejaun asa lahu mempromosihon akacaleg siapa yang menjadi kita dahulukan bahkan songo di media sonarion takas doi hadong malo itu angka 1 angka 2 angka 3 siapakah itu orangnya dan mungkin semua apa yang telah dipaparkan itu mempromosikan dan menjagokan jala patuduhon mangkampanyehon pilihata isima si pilitota hidup baina marhite sia tim nakinani ada janji-janji udang do baga-baga nata jalo tabigi sian ganuk calon marhite tim nakinani laho pasato tuhita akan yang diema si patu pauna apa yang menjadi visi dan misi mereka ketika menjadi seorang pemimpin dan ketika mereka sudah terpilih akan menjadi seorang dari Batu Zulu nagabe pemimpin di tengah-tengah ini negara tahun alanido laho patuluson akka pamiliton nakinani maca gudang 2 katim nakinani amang mempromosikan laho mangkampanyehon nagabe calon nakinani asang giat na jongjong tapi satu pertanyaan ketika dia sudah terpilih ketika seorang yang telah di dok mazonakin nagabe caloni nakuto di mana nagabe presiden anggota dewan nagabe terpilih lakinani satu sisi kita bisa seperti dari sisi kehidupan kita bisa kecewa ketika kita sudah memilih dia jala molohurok noaing duk terpilih udang do istilah nakin molorung hudul nagabe pemimpin pengayom adong ma istilah PHP pemberi harapan palsu anggo ditiki namar kampanye tungi nama tabuna tungi nama jagona tungi nama dibatuduhon visi doh misina nagabe pemimpin alain yang dohonokku di hita terlumo bima tatangnya kon matutu di tanggal 14 Februarion secara khusus melalui pimpinan HKBP sudah menyuarakan kepada jemaat bagaimana sebagai jemaat itu memakai hak dan pilihannya tapi likma khobartu nani aturhon ni khobartu suara ni toditai pangguh ini todi nama johtu ita unang ma alani tanda kutip alani sibahenon dohot akan asing alai asa unang tubuh kecewa unang tubuh songon panol solion pati bilik mei hape duk sonok kape sonok do pangalahon ini contohna tapi mari kita dengan suara hati nurani kita ataupun dengan roh Allah lah yang menggerakkan hati kita
Jadi pakiamu mah hak suaramu na yamang dohot nang pemilihan nanon baik kamu mah dia mana terbaik manang unang alani pemilihan buru sifat gabi persoalan non apalagi mulu di hutanami di hutan sidik kalangan mulu di sifat marhamaranggi maralo alanya ha beda pilihan bahkan sampai kita katakanlah dulu persoalan ini muncul sampai beberapa tahun-tahun kemudian. Alai pos rohanami marhiti honon songona hudok nakirani mempromosikan siapapun itu yang menjadi terpilih manang taruk mazonakin marhitihon asa mangkampanyehon na pasti dison ikon marhitihon parnguluan nasihat Tuhan temehita asa unang tubuh sada sikap kekecewaan dalam hidup kita. Noang saat matutu marhitihon turbuk tahun marhiti jamitata sadarion ima songon sada peristiwa transfigurasi ima dapat dahon taringot tu Yesus nakinani peristiwa transfigurasi yang akan membawakan perubahan tanda kutip bahwasanya dengan kehadiran Yesus Kristus itu yang akan membawakan perubahan dalam kehidupan manusia. Jala didok nakinani marhitihon asa gabe marsangap ma Yesus di atas nidolok. Itu menurut pemikiran songo sisian itu hatta Yesus nakinani songo si Petrus, si Yohanes, doh si Yakobus. Taida mamang doh taninang nakot do Yesus hati hai rap doh tolu sisianna marhitihon molo didok manakok tu sada duluk namarguar gunung Tabor. Jala didoloki menurut pemahaman dari Petrus sendiri nang takasma disi dohoronna taringot tu na pasangapo Tuhane sebenarnya ahado na idok ni si Petrus disi ala ditikinanak nakok nasida tu dolok Tabor bahwasanya Petrus melihat bahwasanya sebuah gunung itu tempat yang begitu indah tabune HP dison jala marhite sian pakirimon nasida siapa natapan nasida syek kazol maun bahkan dia mampu mengatakan naik pacong-congon nama sada inganan hahotan ni Yesus jala didok matu Yesus naik mania patupon na tulu inganan sada mai tu Yesus sada mai tu si Elia sada mai tu si Musa alai sian pemahaman ni si Petrus nakinani seolah-olah Yesus itu dimuliakan di atas gunung itu neng madok pasangapun Yesus itu sebenarnya alai didok dialusima dung di patuduhon manang di pasahat marhitihon songo pangido si Petrus nakinani adong ma suara na jauh songon nataida di ayat pitui terlalu bima debata mempromosikan dan Tuhan Allah itu memproklamirkan dan Tuhan Allah itu memberikan sebuah gambaran bahwa ketika mengkampanyekan tentang Yesus Kristus yang sesungguhnya anggo di harapan nih si Petrus nakinani Yesus luar biasa ma omma hahotan HP menurut secara pemahaman bahwa gunung Tabor itu yang dikatakan boleh dikatakan lembah ala mungkin haulion itu diberengi mana nggak sosok besok Yesus tinggal naruhani si Petrus nakinani alai di dalam pemahaman sebuah gunung itu bahwasanya penderitaan masih banyak mana taruk masuk nakin ai molo taboto nang sebuah gunung dang nagabe songo sada inganan secara pemahaman nakinan di sima ngulu nasional satu sisi bisa alai gudo di si akka hamolon budo dapot ni sada solma di si umpamana noeng akka babiat do akka binatang buas nama cai takas mabuan ngulu ni tazolma gabe mabiar alai di situasi nakin asatung takas di boto si Petrus dan Allah itu mempromosikan kepada Petrus asa tung takasma partina dan nasida tutu Yesus nakinan ido bae dok nakinamang do tam nenang biaya pitu mai odo anak haholongaku tangi kamu mai bana o maneng do honok nakinani naki dihita secara hazol maun mulo tungarung pemang kampanye hon sada sala zolma mempromosikan inilah orang yang jago dan lain sebagainya. Tetapi Allah mengatakan odo anak haholongaku idu banakon didok marhite turbuk tahun nang masangap Tuhan Yesus diduluk nakinani jadi marhite siani bui ma berengota songo dia do sebenarnya pemahaman ni si Petrus si Yakobus marhite honi asa dung didok nakinani satok kido parnidanna
jala di perubahan transfigurasi yang mereka lihat pas satu anak kinani boy berubah, baik wajah pakaian Yesus jala di sini di doa kinani hanya sebatas semata penglihatan saja. Alai adong do penom marga asa songo partina dan nasida taringok tu Yesus nakinani transfigurasi perubahan yang sangat luar biasa. Ima marhite namasa songo nado di Gunung Tabor nakinani asa marhite transfigurasi apa yang mau kita lihat? Ado nagabe odolan nizamitai marhite hon sian namasa nakinani naparjulu mak. Diamu amang do taminang di transfigurasi na pinasaha ni manang dipatadahod di bata anak na nasasadai ima Yesus Kristus mangalihon semangat ma tu akka sisianna itu na parjulu. Bahwasanya untuk mengikut Yesus itu bukanlah hal yang gampang. Molo didok mai hutto Yesus rakirani gudang dua katantangan marhiti ho pakirimon tarlumubi maharod Yesus molo tadok mazu amang hola sorang do Yesus tu portibion marisuang mahaporsiota dada hola sorang ikon di bagasan hamatiat do iko buluson ni Yesus do hauna pinar silangi alai molo itap ni hauna pinar silangi do hadiron ni Yesus marisuang do nang haporsiota alai didok do muse ikon hehe Yesus jala iko buluson ni Yesus do hamatiani jala ikon hehe bana dada hola na hehe alai kon para dehon inganan surgu hasonangani itu nakin perubahan di transfigurasi perubahan pengenalan tentang Yesus songona nakin si Petrus nakinani unang ma hola partinadan marhiti sian semata-mata hinatabu ni parjupanganna rakdo Yesus di Gunung Tabor alai nakin di pakulingi do jala di dok may amang do tamninang di ayat sia jadilah tuat sia doloki di popai mana sida unang di pajojor nani dana sidai artinya dang hidup amang do tamninang klimaks kehidupan dari Tuhan Yesus Kristus itu. Gambaran kehidupan penderitaan juga harus dilalui Yesus. Jala ikol buluson itu hatta Yesus Kristus do. Hauna pinasilangi. Songon hataridaan ni. Paranguluan di hita zolma. Manubus hita zolma. Alani didok. Asa tung takas nakin. Molo mangihutus sada zolma hita. Tarok mazonakin. Buasa bu hita semangat. Molorong istilah teken gift. Alarong do nakin amang pengharapata. Molo hului nado ni mana. Pasti adong don non imbal manang timbal balik na kita itu secara manusia itu lumrah. Alain yang dohonon nakin bohado na mangihutun Yesus asa unang dirajuna sida holat ditiki nasonang mangihutun Yesusi. Itu benar nakin biarlah dengan pengenalan melalui transfigurasi itu di dalam perubahan itu membawakan semangat yang baru kepada murid-murid Tuhan Yesus. Itu benar mulai dok nakin buhado semangat nih kita halak Kristen. Buhado bu meta bereng di konteks kehidupan pelayanan. Molo marcarita-carita bi kita asa hudok Tuhan memang dokter minang apakah semangat kita itu hanya semata-mata karena paksaan bisa saja. Manang alani taruh masuk yang adung hata nama parmuadi. Halai molo bereng dakubo to Medan Pulau Jawa ya mungkin sama-sama kota. Alai huruf amang dotan minang moro hubereng bilangan ni hita ama dison. Moro tabadikon ngahe hamirapak doa amak padita sebajutak di Pulau Jawa. Hampir sarupa doa pamikiran nami. Molo par minggu hampir ibang do ama dohot ina. Takku boto ison torok do bereng ina. Alania babalagi mulu di hami di balibingan. Budo dohonon ay nang mabelubi do maksudi ya kainaw naro masipata. Alai memang alani budo alani paksaan, ya itu memang suatu gabikon inama persoalan na. Ay molo ditaruhon inat tanah, ay daudo jauh-jauh ni ruas. Iko mamulus piga-piga ahan waing huta soni contohna. Jadi mau tidak mau membawa anak-anaknya ke gereja, dan mungkin holan paimahod di lapo, sorong lapo di si. Jadi ujungna Roma utaruhom maho inna tu inat tahun. Bama jusali dua hali bu songone. Ali ujungna jadi kebiasaan. Ya udahlah ikutlah bapak ke gereja. Inna musia contohna kan. Roma musia anak konon. Bapak menyuruh saja untuk ke gereja. Bapak aja nggak ke gereja. Inna ujungna gabi Roma tung pialani paksaan. Halai mulu di kondisi nakinani, sono urut nakinani asa adong semangat. Artinya, molo nama itu Tuhani, buido nakin halan holan alani kebiasaan hasomalan. Jimar minggu solma, mar minggu iba.
Alai ning dohonon na buhanu manghihuto Yesus si unang ma songon tarok kilani semangat yang dibuat-buat. Alani do mulai do nakim mangalu semangat basong kami pia mang tahun ini. Hola di dok paditata tu kami rumahmu bangin na lasir rohaku. Soal laku dan laku nakinan no payungi anon urusan dapar pudi me. Artinya di sini ada pengharapan bagaimanapun kehidupan. Toh mak dang laku di sana beri soal musik habis mesuri kan itu noai. Dengan catatan nakin sebelum kita melakukan tapi ada pengharapan. Ido banakin semangat ido nama baik kita batu juluh kita lahu batu duhon maka holong Yesusi. Anggo songo sisian inakin ala dibereng do ulini sadengan anak kinani di do tabor kinani. Mereka dengan semangatnya habe di do nakin sebuah gunung itu yang penuh dengan lembah mana taruk masono aing go do hamaulo desi alai dang diboti mana songo dia sebenarnya manghutu Yesus go baran ni parnguluan ni ha Kristenota idu banda taruk nakinani bagaimana menimbulkan semangat dalam kehidupan kita. Artinya neng takas do paridangion molo manghutu Tuhani guk do hamaulon guk do parokilon guk do aka tantangan nekona do patta. Makanya dalam kehidupan kita ketika kita mengatakan mengimani ada Tuhan dalam hidup kita ini. So dia do pangaramotion ni Tuhan di bagasa uluta. Ido nakin moladok semangat berarti adong mah pakirimon. Nah padua hon di peristiwa transfigurasi mabuan menuntun orang-orang mengenal Yesus itu asa didok nakin Yesus do si bangulu. Molo didok nakin songona di promosi hon ni debata tu sisian nai. Nama dok di ayat itu odo anak kahulang aku tanyuk kamu maibana. Seperti yang saya katakan tadi Bapak Ibu, ketika kita dipromosikan tentang seseorang, bagaimana janji-janji yang akan kita lihat apakah dia menepati atau tidak. Alainakin mulu manghuto Yesus hidup dok kinani asatung takas marhite peristiwa transfigurasi perubahan yang dilakukan Yesus itu membawakan tuntunan bagi kita, mendorong kita untuk mengenal Yesus itulah yang menjadi kehidupan. Ini benar di azar hoddo marhite taring waktu Yesus do roti hanguluan, Yesus do air hanguluan do akan asing. Artinya di sommara Jumat tanah kinamang tung takasni pangaramotion do padongan ni Tuhani namar ragami di tonga-tonga ninguluta. Yakin doau molo hita sudah punya pergumulan masing-masing. Banyak kehidupan yang harus kita jalani dan tantangan-tantangan yang harus kita hadapi. Alai didok do marhite tangyak tay. Molo ngamar tangyak kita tutu hade bata. Jalamangido hita di Tuhani. Tadok do hata napar pudi. Amin. Namar lapatan madisi. Naing malomoni rohani di bata na saut. Dang gabi lomotta. Alani molo nunga gabi lomoni rohani di bata na saut. Dang biarong kekecewaan. Alai tubuh ma pakirimon. Songon semangat nakirani di tengah-tengah ningguluta. Sudah hitamang dotan yang punya pengalaman-pengalaman rohani. Pasti itu. Bagaimana Tuhan itu menyertai. Songo dia do Tuhatai mengaramoti kita. Tabulus do di tahun 2020 tentang COVID-19. Buhado hitamang di kondisi tasonarion. Itu patut kita syukuri. Di luas di batado pe hita. Majalo madahi nadingga do pasu-pasu ni Tuhani. Maju salah satu. Itu benda baju pak kita. Anggo mati orang paju pangadot tamuna. Itu mang. Molo so sehat tamuna dak paju pak kita sonari. Itulah yang menjadi suatu pengharapan. Idu bana do Yesus do silehon hanguluan. Idu bana huruk nakinani hira-hira tadda mujizat dia mamang do tahun nak tajalo. Ale au pasak maju tu hamuna. Hamu manibang marang dosa marang daw ngade. Hiaro au didiki kuliah Roma na tutuan diki na tutedi pekabaru mulu hutanami tahu sia bulonom tang masuk peta dope artinya tang masuk dope listrik tang masuk dope arug warna telepon ikobor hak dutusan pasahaton mulodong tonan yang si pasahaton tu keluarga alani rodo na tutui madok anaha lama joho tu hutani babatuam dok babaudam pasahat johatakon ninna ilia dong kosu ilia babau dong kosu alai memang bagaimana apa jago-jagohon. Jadi asal songonna burjuno bebetuon doh bebaudon. Sebenarnya ongkos pas do dilian. Ujungnya atar nibu emak molingot tamu dope ditiki 2.500 dope roti coklat narung ilahi si tahina ingot tamu dope itu roti coklat manarung magula-gula nih tonga-tonga 2.500 mon sabuk kuson
Pasako-sako na hubu matong hutu horma 2 bungkus. Jadi 5.000 mon wae ngatong contohnya kan. Jadi saat marisi baru mau pasato tu bebatuan bah narodo hanaha olo bebatua. Imadah ai roau ale tu pesori anyon nakin hutu hor roti. O mau oleh ningon atoka ba melihat ma inna. Ido ji tonai hu pasama. Duk pasahat ning la mula matong. Jadi amai do bebatuan. Imadah hati anaha anggu sehelion dang buju lejo ongkosmu inda mana. Dang maparwi do peko pin dega selle naroha. Molo huro anon dang ro kebek kuniku pasago-sago do manuhur kuetong inda musido kan isonggah hidu iba. Ale karena harga diri ba kupata taum me arung bisa denai bebau den naro. Lama musi itu bebau udah. Jadi tong masona kiani ni pasahat kueon ni pasahat tonaon. Lapar pudi ma ai mada atiana ha anggu sehelion dang buzar le kongkos tu huatin ai dang panet du pehitahin dang panene me do binna daga sielle buana mo mulu huruk nakin dang rong hebek ku bebauda ni kun padal tal hodot toko manu roti ho inda musiro kan ali ala ni harga diri nakin ni mai so manang songo dia me mar pikir mau ongkosan salak magwarna tu sidik kalang cukup do be. Ale saya sidik kalang ma tu siater tak cukup betong. Mar pikir balik-balik sawonon toy mak. Saya sidik kalangan non huruk mana tu subiri bayar tempat mak memijam mawono tudung aku naruh aku contohnya. Tapi logika kita pakai tapi Tuhan yang berencana. Ala ni sawono huruk kiran hamu mani bani dosa manang dau. Di tengah jalan adong mobil sampri warna sadaina sapiku sebulan. Di parci tengah jalan turun pinggir turun mak tapi musik memang gugu jadi holam mangalewati aku kan wama mobil sampri kasopi dua itu mede buma dompet ni saya ina tu ya mede buma di pangkuak alai boto hamu dah inang maddo inang nyon dompetmu tangbui huruk mananga ngakon boto hamu ngakon barang mino teman nyon dompetmu nandang bui manang sama dok songoni ba turunin tahun musik gugu belajar mobilon sonari suku-sukuku hubuat tebengi dosa doi madang dau buena mardosa do mulu hubut tebengi mardosa nang hamul mandok kodosa alen go mau madok dalan itu hamai mangaleho dia pangarupion artinya saya juga sudah bernazar kok sama Tuhan. Tuhan, mungkin ini caramu membantu saya. Mungkin ini caramu menolong saya. Itu benar huruf nakirani ngamar pada nau jamar ngamar nazar jalan aku lagi. Ai molo tu isi paulo kokku. Itu benar molo dihami sidik kalangan dikat dotong hebeng non 10.000 mah huingo tiadok 10. Harga 2.000 do 5.000 tong kan. Idompet do di banon. Ada nang isi KTP. Tu isi paulo kokku. Itu benar do hatan itu hatta. Nasa nabi nahinmu tuanggi ku namek medi. Nama betul au doi ido di disi ale mo kamu ke dosa ale ngudiau dalan itu hammai ba mo tung dosa be kok ngamenta ampun atu Tuhan ya tenang ate ala nga ufulat de ba tuise ufulat ki mama botoi ido alai itulah cara Tuhan mungkin masih banyak cara Tuhan kehidupan yang kita jalani cara Tuhan menolong dan memimpin kehidupan kita itu benar lakin Yesus do silihon haguluan mo kamu nak dosa anggudiau ima dalani Tuhan. Itulah kesaksian hidup yang mungkin bisa saya dapatkan bahwa itu pertolongan Tuhan yang sangat luar biasa. Nah batuluhum ulah sama dohodok kita bahwa peristiwa transfigurasi ini mengajarkan kepada semua orang bahwa Yesus adalah satu-satunya juru selamat. Diajar hoddo tu hita mang do taminang hanguluan nasihat Tuhatai. Memang menurut apa Yahudi nuengon buharu hita namar Tuhani anggota sadari amang do taminang namar Tuhanom menubdebu bahasa huruf songoni hola masuk kita sa gereja takuboto bude to kamu amang do taminang dosamu dan saminggon bude tayo tong dak taboto rate hola di bolak kamu pino ngamuna madok tial nyon itu sudah dosa. Asik pamerek tatu solma tong do dosa.
alai hola rohi tatu bagas garizon rohi tatu hudulson jala di dokma ditiki manopoti dosa sesa Tuhan dosa dok pangala serta sesa. Bahkan kita diajak ketika kita keluar dari gereja ini, terimalah berkat Tuhan Allah. Alai hola saat di beban di pituanan non bima bereng matokan tel ni inatan pacaku-caku honi ini ta contohna ngamar dosa alai di donakin Yesus do mabuan hanguluan ni Yesuslah sebagai juru selamat kita. Artinya di sini kita akan mau melihat daunnya HP namar Tuhan ini yang perlu kita lihat. Ketika dalam penderitaan, dalam sukacita pun, sino neng dohonon namang ikora Jumat tado sebenarnya asa tong Yesus tai nagabi manugihok kita asa tong takas matutu mabuan haluaon di bagasan nguluta. Ayo di bandara kata hata kait dinarong di bukit detai nomor 13 dia dua dungso nang rohatku di ban Yesusi porsuk pehutaon di son Molota tutu imani yamang do tanang tuturu sonang do alai bere kamu ma jo do dau siapa kirimota aci subeta isi mata jo oh pu ngaci nai subekon oh among nang amati bi among na lise tong jo among na hape do dak duk sonang rohaku molota rajumi doi kehidupan apapun itu di dalam kehidupan kita yang harus kita jalani sonang do rohaku sonang. Hai tapi ereng noengon husulik kiti masu hamu mang dot taminang molo makam di jeu takku bau tapi lagi molo manga di pesta-pesta songono tungine mata buni tang yang begium datangnya ko dodongat tanah sudah mangan gajang tang yakta marmengo-mengo alai molo kanasi dulu pamuda jebu matang yang munah Pancasila amin artinya singkat ngaisi ke manusiaan, ngaisi ke harbe muse. Iro, alai molo ditiki lopat tadi jebu jegal tungi nama. Ali itu hasari hodongan nami nasodapo mangat dope. Mo matok tong mamasu-masu nasida. Alai molo ikarasin do kita maboto songon dia. Singkat nih tanya dia tinakan. Tapi itulah, mari kita merenungkan kembali. Transfigurasi perubahan. Ketika kita sudah mengenal Tuhan itu, maka terlihatlah dari pancaran kehidupan kita. Songon naidok nakilani naing mamabuan hai baru tu hita. Songon pangiduat tanakin di pilpres noengon transfigurasi perubahan molo dunggati presiden ayang songon awi do isi do pilih tamuin na bang songon awah toh mak sarupa di madus do mungkin ada muncul kekecewaan ay dos do ni pilih petong do songon tapi mari kita ketika kita mengikut Yesus itu maka hidup kita tidak akan pernah kecewa ya lai songon tahu nakilani kembali mak ditangyak tanah madok amin. Kuboto do amang do tenang marukil do hamunak karua si Tuhan ngasongono gajang ni umur ni anak koku naing manian adong jodohna margumul hamu amang do tenang asa adong sirok kap ni tod dinia kana muna do buru muna baru mangidu mahita Tuhan dia do saya hupangido do dali nang liok ko bui masih patah kebe tubuh padilian ujung na malas jala marukil hita di tonga-tonga ni ngoluta alani do hononna mari membuat pengharapan marpakirimu mahita tu di mata jawab omma ya lu situani do harotang yakku guguno yang udah non jadi adong hamun adong 200 na mak payungnya te berarti na 200 habis pada studio amin oke jadi imara asamulak kamu mat payung isari tuani do kan rojo hamu siap balibingan ning mar minggu ruas ni manelon asa boy dibuat nasida payungan alai imaju intermezzo mari bapak ibu mari kita mengimani Tuhan itu sungguh baik yang selalu setia di boto di batado ahan narikot di tonga-tonga ning luta ingot tamu asa unang adong bi padilian unang adong bi ungut-ungut alai didok songon dia de duk sonang rohaku molo Yesus dong aku amin martang yang meta
Mulia tema Tuhan di pakirimon nami di tikyon. Dia pulihodo kami, marhiti pajomu, manadda kami, Yesus anak haholong kami. Perubahan manang transfigurasi natarida. Naro di tonga-tonga ning ulu nami, Yesusi mabuan hay baruon. Sahat matutu nang dihuriam HKBP Immanuelon. Habaruon na siya koy matoktong huhangulok kami. Alani hurajum kami do. Disudia ka pasu-pasu na kujalo kami. Met manang balgape Tuhan. Pakorhoni sa luhuna. Siyan hamorau midwe. Alani semangat ma nagabe siyang ulon nami. Dunghutang ihok kami barita naulion. Papitahon haporsyon nami. Pasu-pasu ruas ni huriam. Ruas ama ina na poso dohot akada danak. Sudi na kami ruas ni huriam. Nang parhalado. Nang naposom na manguluhon huriamon. Padita si majutak. Asa marhitis yan pagkubasyon. Marhitihon ulaon. Toktong di baga salah siroha. Jala marsangap guar muna badiyay. Dinagam niya kanamasa di tonga-tonga ni huriam. Las ni roha arsa ni roha pe. Sayhoma nama masu-masu. Alani mulutung adong ruas ni huriam. Di bagasan parsahiton. Narange di perumanna. Di rumah sakit. Dia karuas ni huriam na marsahit na subuh huju hami ganuk marsada-sada. Ape hot tuhat tangam munalaboki. Mamasu-masu ruas ni huriam. Asa gabe tumibu malum sian parsahiton na. Mulu adong na marukil. Homa toktong madaw ni nasida. Jala homa mangapuli nasida. Nang dilas ni roha. Digajang ni umur. Di usia kelahiran. Di usia perkawinan. Dohot di pasu-pasu na kujalo hami di akaulon nami. Sadadalat do itu Tuhan. Di lehok ko tuhami lahoma masu-masu ulu nami. Alani nabasa do Tuhan para siroha doho. Alani posro do roha nami. Sayhoma manupak jalama masu-masu di huriam HKBP Immanuelon. Tuhan pardosa na gudang duhami. Jojot mabe marsak ko. Jojot mabe marsak ng kadungan nami. Alasi sa dosa doho pangalasyon nami. Asa tamahami hasatan ni pasuk-pasum. Ibaga sa Jesus Kristus Tuhan nami. Calo matangiang dohot pamusyon nami. Amin. Tapa bunga mapilihan ta, mari kita pilihan 2A, 2B, mari dema kita. Sulu
Tatangnya koma pilihan nong tababungot terupan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa kijang. Hodo harorwani saluhut sileolehon na dinggan doho na salubasa na malutus. Hubasat kami masya na nilhon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati buluh na rajon mo ditonga-tonga ni huriam doho di portibon. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banwa kijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajonmu, say saud malomoni roham di banwa tangos songon na di banwa kijang. Lehon matuhami sadarion hongoluas siapari, si sama dosa nami songopan esanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak pahamu di bagasat dame jal hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana bidaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasa orhon ma damena tutod di munabi. Horas marita saluna. Amanginang ala udat dobe di luar songon pangiduan ni dongata naking narosian huria HKBP Balimbingan dibuan nasida do songon dalan nasida mangido pangurupion tu pembangunan gedung sekolah minggu payung tatu horma manginang argana sada biji 100.000 ala udah dope di luar perjolo maju tuaka ibu-ibu na di jolon
Silakan Amang. Inang pendeta. Masih bilik lagi Inang. Padahal Mamang Tuson. Ya. Inang baru Pasaribu 2 biji ya teh. Inang baru Tahayan 2 biji. Ate Mang, tolong dibagi ke tempat duduk aja. Buan Inang baru Silitonga Magudang. Kepeng tasonari, ibu dicatat, tu jalohami pe, tu arina rohepengna.